KARBI RISO NIMSO RONG AJE dah lita lodona. KARBI RISO NIMSO RONG AJE alir alon pidun lonang. Liso KARBI ara doan damtang asingkan lethot ason pining asingkan lethota lanon ingdeng plikep rasirkep nang plingtang lonon. Li KARBI RISO NIMSO RONG AJE celo dunang tara langso aklam. Liso KARBI ara doan thare pen sami doan nang chinthang methang KARBI apindeng sami atum nang chinthang pini pekok nang pangdon bong thare atum tanang chinthang seleng coy ik coy ang ketang koan sengkang sam methang KARBI ajutang sengarong cipilo nang kilun ke kanalong alir alon pidun lonang jinghon lonang methang kei ajutang jinghon lonang liso KARBI ara doan Kardom.